Zulo lidali 6 July, moti pamene ndikulankhula pa lero pa 7 July pangotenga siku limodzi mwambo umenewu kapena siku limeneli chichitikireni 6 July. Kwa amene sakudziwa, tikati 6 July ndi siku limene limakumbukiridwa kuti dziko la Malawi lidalandira ufulu ozilamulira, ndipo mbuyomu lidali siku lopambana kwambiri kumene anthu a dziko lino zigawo zonse ankapita ku stadium ndi malo osiyanasiyana ndikumakasangalala. Lidali siku la chimwemwe, lidali siku limene limabweretsa umodzi wa Amalawi ndikumasangalala kuti dziko lathu lidalandira ufulu wozilamulira kuchokera kwa azungu aweresike nthawi imeneyo. Ndipo tinkakondwa ife ngati Amalawi. Nthawi imeneyo kwangokhala ndi 10 tambala, umadziwa kuti koma kusukuluku anthu anditama ndima umadya munthu mokwanira. Nthawi imeneyo zaka zikamasuntha kufika pakana ulamuliro wa Abakiri Muluzi, zinthu zinali bwino. Kufika ulamuliro wa Abingu a Mutharika, anthube ankakondwa. Kufika ulamuliro wa Amayi Joyce Banda, zinthu zinkakomerabe. Kufika ulamuliro wa Apita Mutharika, ndipo Amalawi anali akusimbabe lokoma 6 July. Koma lero tikamanena kuti 6 July mu ulamuliro umenewu wa Chakwera ndi siku lachisoni kwambiri limene Amalawi ambiri alitukwana siku limeneli, ndipo lizakhala mu history ngati the worst 6 July poganizira ndi mmene zinthu zilili muno m'Malawi. 6 July wa lero ndiwo kuti dziko lino lakwanitsa zaka 60, ndipo kwa andale, kwa iwo akuona ngati apanga achievement, koma kwa Amalawi ambiri ndi siku lopweteka. Ndipo mafoni amene ndalandira ine ndi mauthenga amene ndapasidwa kuchokera kwa Amalawi ambiri, kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota kukafika ku Mchinji, kwa iwowo akuona ngati ndi siku limene likanangolesedwa kuti mwina kusachitike china chilichonse. Inde, mwina chifukwa cha imfa imene tikuyikhuzabe pakana lero ya azibale athu amene anamwalira ku Chikangawa pa ndege, zina ndi zina zinasiyidwa osachitika. Koma Amalawi ambiri anena kuti ngakhale izi zikanakhala kuti sizinachitike, sakuonapo china chilichonse chokuti akanachita celebrate. Ndipo sibwinonso kumanena kuti amutu wa lero ndi wakuti wakuti. Akanangonena kuti Malawi yakwanisa zaka 60 zopempha, zaka 60 za ufulu koma opempha, chifukwa zina zina kapena dziko lina lililonse limayenera lizikhala palokha, liziyima independently. Koma ndizomvetsa chisoni, it's like in a house where a father is only going out there to beg. Sangapange business, sangagwire ntchito, koma iye amangoziwa kupempha. Bambo otero ndi bambo opepera kwambiri. Chimodzimodzinso dziko la Malawi lili ndi atsogoleri ophunzira, atsogoleri ooneka opemphera, atsogoleri amene akuoneka kuti akamalankhula chizungu munthu ndikumaziwa kuti oh yes, apadi paima munthu akulankhula chizungu, koma zoganiza zawo zofoyira zokhazokha, chifukwa dziko ilili la Malawi silingakwanise zaka 60 koma kumangopempha, kumangopempha, kumangopempha pakana zaka 60. This is completely nonsense, and Amalawi ambiri ali very very bitter chifukwa umphawi sopano wafikapo pazaoneni. Kwa anthu amene akunjoya muziko muno ndi okhaokhawo amene ali mu MCP, ali mu Tonse Alliance, amene ndi andale. No wonder anthu pakali panopa ku Malawi kunoko, kuti unjoye, kuti ukhale ndi makobiri, kuti ulemere, usapite ku sukulu ndikukalowa ntchito, usamapange bizinesi, koma ukalowe ndale. Andale panopa alemera koopsa, ndi chifukwa chake akuona ngati dziko lili china chilichonse chikuyenda bwino. Munati mukawafunse ma ministers, mukawafunse ma MP, mukawafunse a president, akuwuzani kunena kuti ngati kuli dziko loyenda bwino pa dziko lonse lapansi, ndilende la Malawi. Koma mukakayang'ana anthu akewo amene akulamuliridwawo, ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Choncho musanamizidwe kunena kuti aye, ifeyo tabadwa mwatsopano, tiyeni tipange zinthu mogwirizana ngati dziko, we should build Malawi. Malawi wacheuti? Chifukwa tu Malawi yoto amene mukumuona bwino ndinu, koma Amalawi akuzunzika kwambiri. Ndipo mukamanena kuti inu mwabadwa mwatsopano, anthunso tu akufunsa mafunso kuti kodi a president, kubadwa mwatsopano zimene mmapanga inu zoyipa ndi ziti zikukupangisani kuti mubadwe mwatsopano? Kapena alipo wina ache amene munali naye, mmagwira naye ntchito, ndi amakulepheresani kuti mupange zinthu? Awatu ndi ena mwa mafunso amene Amalawi akufunsa kuti awo akamanena kuti abadwanso mwatsopano akutanthauza chani? Komanso mukamanena kuti inuyo mulibe mphamvu zowalamulira apolisi amene akuzunza anthu siku ndi siku, mukutanthauza chani, popeza ndinu commander in chief? Ngati apolisi a mdziko muno akugwira ntchito yawo osasatira professionalism, akupanga zimene chifukwa akugwira ntchito ngati ma party operatives, party operatives, sakugwira ntchito ngati anthu ma professionals. Polisi yasanduka MCP. Olo muwaone zochita zawo, muone maudindo amene mwanawapasa, onse ndi Achewa okhaokha. Mukampeza munthu wa polisi, mumfufuze, mpeza kuti ameneyoyo ngati asali Mchewa, ndiye kuti maudindo ake ndi osaziwika omwewa. Koma Achewa onse mwawapasa maudindo. That is why anthu awa akubweresa terror muno mMalawi. Ndiye mwawauza dzulo lija kunena kuti agwire ntchito ngati Malawi Police Service, osakhala kapena reform, osakhala polisi yakale. Koma zimene zija mukamaona nkhope zawo zija, amva. Ndiye inu mukamanena kunena kuti simungawalamule, mukutanthauza chani? Chifukwa dzulo lomwe lija mmene mmanena kuti apolisi azigwira ntchito yawo atamufufuza munthu, mukanakhululukira milandu ya anthu onse amene amangidwa pakati apo ndi apolisi osasatira malamulo. Apolisi angotenga munthu, kumugwira munthu ndikuyenda naye ulendo wautali ukafika mwina 6000 kilometers, koma mulandu wakenso asanamfufuze. Zikanakhalatu bwino dzulo lija mukananena kunena kuti ine ngati president ndikulamula kuti mbusa ujayo wa ku Mzuzu amene uja amasulidwe chifukwa anamangidwa osasatirira malamulo. Uja Kamulepo Kaluwa anayenera kuti amasulidwe chifukwa anamangidwa osasatira malamulo. Uja Boni Kalindo uja amangidwebe chifukwa ndi zimene ine ndikufuna, akhalebe mundende chifukwa amene uja akumamangidwa chifukwa cha zandale. Mukamanena kuti ufulu, anthu ali ndi ufulu, ine sindikuonapo ufulu, chifukwa olo ufulu tikawuyang'ana bwinobwino, muona kuti ufuluwu ndi wokondera. Amene ali ndi ufulu ndi okhaokhawo amene akuchokera dera la kwanu, amene olo tukulwa pa khomo mukumapasa mamiliyoni 750, 850, 1 miliyoni, ndipo mukuchita kuwauza kunena kuti mupitirire kundivotera 2025 kuti muzizalandira 2 miliyoni. Lero lisopano mwapenga ndi NEEF. Mutaona kuti sopano kampeni ikupita kumapeto, dziko lili mulandidwa anytime, lero mwayamba kumayenda m'maderamo ndi ma megaphone kumayitanira kuti bwerani muzatenge ngongole, bwerani ife a NEEF muzatenge ngongole. Ndalama zapweka koopsa, koma Amalawi ndi okwiya, Amalawi ndi osasangalala mu dziko lawo chifukwa china chilichonse ndi chowonongeka. Ngati kuli dziko kamene boma limene lazuza anthu amene Amalawi sazaliwala, boma lake ndi limene lilachakwera. Ndipo ineyo dzulo lija ndinkayembekezera kunena kuti pomalankhula paja, kuwalankhula kumwambo umene mukunena kuti ndi wamapemphero, umene mukuwauza anthu kunena kuti mwayimisa zinthu chifukwa cha maliro, umenenso chodabwisa nchonena kuti mwapanga nsalu ya nkhope yanu, komanso mukunena kuti tonse tibwere pamodzi, ine ndimaona ngatitu nsalu imeneja mukanayikapo nkhope zonse Za Kamuzu, Bakili Muluzi, Bingu wa Mutharika, Joyce Banda, Peter Mutharika, nkhope zija ndikuzungulira pa nsalu paja. Ndiye mukamanena kuti ndife amodzi, zikanagwirizanatu. Koma inu nomwe mukunena kuti iyayi, mwasiya zimene zisimpanga, koma sangasanga nsalu yatuluka. Komatu ndiye ndalama ndiye zikutuluka. Ndofunikanso kuti mulengeze kuchokera nthawi ya maliro ija kuti kodi ndalama zimene boma la Malawi lawononga ndiliti, ndiziti, ndizingati, kuchokera nthawi ya maliro kudzafika nthawi iyi mukuchita celebrate, imene imaoneka ngati si celebration kwa Amalawi, koma kwa inuyo andale ndi celebration. Ine sindikuchionapo chinthu chokuti anthu akachite celebrate chikhalirenicho. Olo misonkho imene ikupereka Amalawi ndi misonkho yokwera kwambiri, anthu Amalawi akuzunzika. Ndipo ndithokoze kwambiri a business community, mutamva audio yanga mwayimba mafoni mochuluka, chifukwa ndizosamveka kuti a MRA akanene kuti afuna aziyika ma sticker ku zinthu zosachitidwa consulted, komanso kunena kuti ikamakwana 1 kandi August muyamba kulanda katundu. Tikunena pano anthu anagula katundu wawo wambiri, ndiye muauze kuti asirize before your inspection. Kodi azichita kumakauza anthu, kumakagwira mikono kuti tiyeni mukandigule katundu? Ndi chifukwa chake tikunena kuti ndizoyenera kuti anthu apange ma demo, chifukwa inuyo aboma mukuwatola anthu kwambiri. Anthu mukuwatola, china chilichonse muno mMalawi sichikuyenda. Kuyang'ana a pension, a pension sakulandira ndalama zawo. Anthutu akutenga zaka zaka atasiya ntchito, ena tikunena pano anamwalira sanalandire ndalama zawo. Anthu amene amapangidwa compensated sanalandire, sakulandira ndalama zawo. Koma zikakhala ndalama za inu anthu andale, ndiye zikutuluka zochuluka kwambiri. Kumadabwa kuti komweku akunena kuti ndalama kulibe, koma za andale ndiye zikutuluka. Kodi chimachitika ndi chani? Chikuchitika mu dziko lino makamaka ndi chani? Ngati ukufuna kuti ndalama zako zituluke, ngati uli mkazi, ndiye kuti ukagonedwe. Anthu amene ali m'maofesi mo upange nawo zibwenzi, akugone, ndiye kuti iweyo mkazi ndalama zako zituluka. Nthawi zinanso ndalamazo sizimatuluka, amangokupasa matenda, koma utagonedwa gonedwa kumaona ngati upasidwa ndalama. Dziko la Malawi chilungamo palibe, china chilichonse chinavunda, china chilichonse chinavunda muno mMalawi, palibe chikuyenda. Ndiye mukamanena kuti mukuchita celebrate 6 July, ndi amanu muzichita celebrate ma 6 July yanuwo, koma Amalawi ife anthu osauka, ndine ndi president yemwe, 6 July kulibe pakale pano. 6 July ndi yainu, ya ifeyo tayisekera kaye, tayiseka. Ndikukumbuseni inu aosusa kunena kuti munachita bwino osapitako kumene kuja, chifukwa mwambo umene ujawo siunali wa 6 July, koma inali mwambo wa MCP kuti akaonese salu ya nyuwani ya president ali pa nsalu. Ndipo koma ndiyetu ii, salu yake yonyasa bwanji, tererini weniweni, tererini okuti ndi mpango wa mzimayi kumutu sungagwire. So munachita bwino a opposition osapitako, chifukwa amene ja si 6 July ya komiti yonse inali ya ma ministers okhaokha a Tonse Alliance. Akanakhala kuti akufunadi umozi umene ukunenedwawo, umozi ngati Amalawi, pamene paja akanayikamo zipani zonse, mabungwe onse, matchalichi onse. Koma imene ija unali msonkhano wa MCP kuchita celebrate kuti akuba ndalama zambiri ndipo zawo zikuwayendera. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene Chakwera sakugona naye tulo.